So, Leit, jetzt spielen mer gegen Schalke. Und die sind Tabellenplatz Dritter. Wir sind Siebter. Ja, wir müssen jetzt unbedingt gewinnen, gell? Jetzt haben wir die letzten Spiele alle unentschieden gespielt oder verloren. Das müssen wir jetzt unbedingt ändern. So, wir spielen in Rot, würd ich sagen. So, Aufstellung. Die wird wahrscheinlich wieder beschissen sein. Ja, so ist es. Scheißdreck, was mach ich denn? Wir müssen jetzt in der Winterpause unbedingt ein paar Spieler kaufen. Weil die Besten haben wir wie auch nicht. Beister, was tu ich mit dem? Dann mal Ochs rein, oder? Lasogga muss drin bleiben. Aslan. Da bin ich am Überlegen, ob ich den nicht verkauf, weil der irgendwie auch nichts bringt. Also trotz Stärke 81 bringt der irgendwie überhaupt nichts zusammen. So, einen Verteidiger müssen wir noch, oder? Genau. Gut, und so starten wir. So, also, der FC Schalke 04 daheim gegen den Hamburger Sportverein, also uns. Aber wir wollen gewinnen. Unbedingt. Wir haben die letzten Spiele alle unentschieden gespielt, wie gesagt. Deswegen haben wir's mal wieder nötig, weil sonst verlieren wir irgendwie einen Anschluss. Huntelaar auf Uchida. Das war gut gemacht. Jetzt scheißt er nicht ab, war überhaupt kein Foul. Die schreien schon wieder. Der kommt nicht gut. Farfán. Und da ist Höwedes, den erwischt er nicht, oder? Ja, Rajkovic spielt halt für Westermann, weil der nicht in Form war. So, Tesche gewinnt den Zweikampf. So, Jansen, der spielt mit Duffy. Diekmeier. Huntelaar. Ja, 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 da wollt Boateng durchbrechen. Haben wir Glück gehabt. Der, wenn drauf gehauen hätt. Ja, Tesche. Erwischt den. Aber verlieren dann. Ja, wir müssen im Mittelfeld, müssen wir auch unbedingt was machen. Wir brauchen da irgendwie, weiß nicht, mal einen Kracher. Und irgendeinen Spieler, der da mal richtig die Bälle verteilt. Was war denn das jetzt? Schlaft der? Mascherano. Altersschwäche oder wie? Jansen. Ja, wieder runner da gewesen. Boateng. Uchida. Immer noch der Japaner. Höwedes. Kommt der gut oder wie? Nein, kommt nicht gut. Des war ka Abseits, awwer ja, Lasogga. Des is net der Schnellste, muss ma sagen. Ja, war des ka Foul? Ja, des war die erste Torschans durch Ilicevic. Awwer Hildebrand holt den. Die gehn ganz schön drauf, oder? Die Schalker, muss ma sagen. Die Säcke, die. Schau her mal. Der braucht doch mal e paar, oder wie? So, Ilicevic. Ja, dann erwischt wieder keiner. Oh, Van der Vaart kann sich net ganz durchsetzen, net ganz. Oida, was treibt denn Diekmeier? Kann des bereinigen. Ja, kleiner Rempler. Und gibt Freistoß für Schalke. Gute Position. Oh, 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 oh. Der Pfosten. Aber man muss sagen, ich hab immer noch kein Gegentor gekriegt per Freistoß. Wobei das schon ganz knapp dran war. Jetzt gibt's mal die erste Ecke. Na, nicht einmal. Neustädter, was is denn das da für einer? Der Dribbelmeister, oder wie? Weg damit. Oh, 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 oh. Knappe Sach, Alter. Also Schalke hat schon ihre Chancen. Zum Glück noch nichts draus gemacht, muss man sagen. Farfan. Alter, im Fallen erwischt er den Ball noch. Meister. Und Lasogga, der geht irgendwie komplett vorn unter, oder wie? Da is er wieder. Ja, den erwischt der Ochs net. Gut, es steht 0:0 zur Halbzeit. Schalke war in der besseren Position bisher. Und hätten eigentlich ein Tor schießen müssen. Aber gut. So, ich tät mal sagen, Lasogga geht oba. Der war nämlich überhaupt nix zum Sehen. Und wir bringen dafür Campbell. Als hängende Spitze dann. Wie wir wissen, kann der schon einiges reißen. Der hat schon einige wichtige Tore gemacht. Vielleicht bringt er's wieder fertig. Da is er schon. Campbell. Uchida. Na, der Drexler is doch ganz schön stark, gell? Wieder der Japaner. Ja, wir pennen irgendwie, gell? Ochs irgendwie erwischt er net. Oh, das war ein guter Pass. Ja, Drexler. Drexler, 1:0. Scheiße, da haben wir überhaupt nicht aufgepasst. Ja, da war er frei. Und dann hat's geheißen, ab durch die Mitte. Aber ich glaub, das Tor ist schon in der Luft gelegen, oder? In der ersten Halbzeit haben wir schon einige Chancen gehabt. Und haben eigentlich mehr Pech gehabt. Wieder Draxler. Auf Uchida. Der Ochs, was treibt denn der? Wir spielen irgendwie komplett von der Rolle, dad ich sagen, oder? Da geht überhaupt nix vorwärts. Höwedes kann flanken. Und Djourou fangt den irgendwie weg. Darum gibt's jetzt Ecke. Oh, der haut er weg. Und ich glaub, muss wechseln, oder? Der Ochs, der treibt irgendwie da gar nix. Pass auf, was mach ich denn jetzt? Dun mer mal den Ochs nach hinten. Und auf die rechte Seite, wen stellen mer da hin? Der kann da rechts spielen. Dun mer mal den rein. Wie gesagt, wir müssen unbedingt in der Halbzeit, also in der Wintertransferpause, neue Spieler kaufen. Bessere Spieler. Weil mit den vorhandenen, ja, kommen wir nicht irgendwie wirklich klar. Campbell. Und Van der Vaart. Ja, der wird immer abgeblockt, Alter. Zweimal die Chance gehabt zum Abziehen und zweimal abgeblockt. Ja, der ist da drin. Wer war's denn? Mascherano war's. Das war aber ein Glückstreffer, oder? Wenn wir uns den nochmal anschauen. Er springt vorbei. Er verliert ihn. Und Mascherano kriegt ihn irgendwie vor die Füß gehaut. Na, da haben wir aber Glück gehabt. Neustädter, Boateng auf Uchida. Jansen, rabiat wie immer. Und es gibt jetzt einen Freistoß. Ja gut, wenn ihr meint. Schon, gell, oder abseits, hätt ich schon gemeint. Gibt's ja gar nicht, der steht da ewig weit vorne. Das hätt mich aber schon gescheit gewundert, wenn der da irgendwie kein Abseits gepfiffen hätt. Jansen. Ja, der Ilicevic, das ist auch so ein Katastrophentyp. Mascherano, der Torschütze. Das hat er gut gemacht. Ja, beruhigt euch. Ihr habt einen Teppich. Jetzt geht's so fleißig munter hin und her, gell? Das war e knappe Sach. Das war knapp. Wenn er den richtig erwischt hätt, dann hätt er den schön unter die Latten nageln können. So, auf der anderen Seite geht Draxler runter und es kommt Jones. Weiß ich nicht, ob das ein guter Wechsel war. Mir kann's recht sein. Da war nix. Ja, der Ilicevic, der pennt irgendwie. Der schläft irgendwie, ja, können wir den weg da. Wen hammer denn noch? Tesche kannt außen aa spielen. Mascherano. Yannick. Dann mol, pass uff. Tesche nach links. Un dafür kimmt noch Rincon eina. Van der Vaart, ja, net ganz. Santana hat abpasst. Neustädter. Un es steht widder nur 1:1. Des gibt's net, oder? Die letzte Spiele hammer alle 1:1 gespielt. Ich glaab, do lastet der Fluch uff uns. Jansen. Ja, Van der Vaart. Un jetzt mag keiner mehr was riskieren, oder wie? Ich komm irgendwie an den Ball net. Ja, mei. War aus Versehen. Hat aber Wirkung gezeigt. Ja, gegen Ochs gibt's die gelbe Karten und Farfan liegt am Boden. Aber, glaab ich, hat sich nix weh do. Was denn? Ach, des war aa Foul. Jetzt wird aber kleinlich. Und des war nochmal e Chance für die Schalker. Wird auf jeden Fall e schöner Sack worden. Und wir kriegen 4 Minuten drauf. Also an Verlängerung. Nachspielzeit, besser gesagt. Und es ruckelt. Warum ruckelt's? Ja, der Çalhanoğlu, der bringt irgendwie aa nix zusammen. Des is irgendwie aa so e Gurken. Und der Ochs, glaab ich, treibt uns aa nur in den Ruin. Gut, es endet 1:1.